Prezidente Konsellu Diretivu Tatoli I.P, Noémio Mateus Soares Falcão, akompaña husi Vise-Prezidente Asuntu Média no Jornalístika, Zezito da Silva, Vise-Prezidente Asuntu Administrasaun no Finansas, Madalena Pereira Carlos, inklui estrutura redasaun, kinta ne'e hasoru malu ho Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili. Objetivu husi sorumutu ne'e maka hodi kumprimenta Xefe Estadu, hafoin Prezidente Konsellu simu pose husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Loro Dias Ximenes, iha loron 10 fulan Janeiru tinan 2025. Aleinde ne'e, ko'alia mós kona-ba kooperasaun servisu iha área komunikasaun sosiál entre Tatoli I.P ho Prezidénsia Repúblika, liuliu halo kobertura ba servisu Estadu nian, tantu iha rai-laran no mós diáspora.